Hi everyone, welcome back to my channel and today I'm gonna show you guys how to make ขี้เหล็ก curry แกงขี้เหล็กนะฮะก็เป็นอาหารที่มิเชลเองเนี่ยชอบทานมากๆนะฮะเรามาดูกันว่าวิธีทำยังไงนะฮะ Let's go
เสร็จแล้วแกงขี้เหล็กกะทิสด by Visual Article Thank you for watching Thank you for comments Thank you for sharing Thank you for subscribe ขี้เหล็ก curry Thai traditional food Thank you bye